Mae yna lwythio wahanol gynnyrch i'w cael ar y stryd fawr, felly sut yn y byd mae dewis pa reid i'r gorau? Wythnos yma bydd 3 o griw y lle gwisgo yn profi pa gel gwallt gwrth-ddwr sydd ora, ar un o reidiau dŵr mwyaf byd. Mi fydd Ben yn profi got to be glued water resistant. Mae'n edrych yn neis, mae gyda melyn sharp, so attractive, I suppose. Fi'n fwy o person sy'n hoffi wax rather than glue neu gel, ond gobeithio heddi bydd got to be glued yn aros lan i'r dŵr enfawr bydd yn cwmpo dros ni. Mi fydd Matthew yn profi VO5 weather resistance gel spray. So I byth yn defnyddio spray ar gwallt fi. Mae'n edrych bach fel falle cynnyrch bydd y fenyw yn defnyddio fel rhyw fath o hairspray neu rhywbeth ar y moment. Gan bod fi'n eitha ffysi ar gwallt fi wedi cael ei dal allan cwpl o weithiau yn y glaw. Bydd hwn yn definitely profi'r cynnyrch heddi i gweld os mae'n sefyll lan i challenge. A cynnyrch Nick, Schwarzkopf Unbreakable Waterproof Gel. Mae'n edrych yn alright, mae'r packaging yn eitha cool fyd. Mae gen i fe, you know, little wing fan hyn. Mae glaw yn mortal enemy I wallt fi. Mi'n defnyddio hairspray fel arfer. So, you know, fingers crossed bod hwn actually yn neud yn iawn. Byddai'n gallu defnyddio pob dydd. Amser y sialens fawr, ond ydy'r boys yn barod? Wel bod Profi Cynnyrch mwy o lif fi'n credu. Gewn ni weld nawr. Drenched yw un o reid mwyaf yn y byd, a'r tala yn Ewrop. Mae'r reid yn disgyn 100 troedfedd, a'r sialens fwyaf i'r gel heddiw yw I fod yn creu ton 45 troedfedd o uchder. Y gweitha drosodd, felly pa gel oedd yn llwyddiannus? Wel, o'n I wedi profi hwn. Wel, chi wedi weld gwallt fi. Mae'n nightmare. Does dim style fe ar ôl. O le am y gen I fi slight fringe, ond literally mae fi soaking waterproof. Think so. I fod yn deg, nath hwn yn weddol dda. Mae gwallt fi dal kind of mewn one piece I gymaru â doi boi arall. Mae wedi bod yn weddol I fod yn deg, yn gweithio beth o'n i'n disgwyl anyway. Sa'n bod, yn edrych yn dda ar y dechrau, ond mae wedi mynd gon. Mae'n twmlod dim ond dŵr sy'n gwallt fi. Dŵr sticky. Bach o bounce ar cefen. Ond does dim resistance o gwbl. Matthew fi'n meddwl gyda ni'n well. Matthew ddim yn actually edrych yn cool anyway, ond mae'n mynd yn alright. Yn credu probably hwn yn sefyll lan y well, o beth oedd y doi arall. Nôl I hairspray fi anyway. Yr enillydd wythnos yma felly, VO5.